Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita melihat mesin ekskavator tayar lagi hacking aspal, guys. Ini mau paleting, guys, mau pakai GCB nya tak kuat korek, guys. Sementara pakai ekskavator hacking dulu, baru nanti kalau sudah tembus tanah baru pakai GCB, guys. Ikuti terus, guys, videonya. Jangan lupa di subscribe, like, komen, guys. Oke.
Kita lihat ketebalan aspalnya guys. Ini ketebalan aspalnya guys, hampir 1 meter guys, mungkin kurang sedikit lah guys. Kalau sudah di hacking mesin excavator satunya, terus korek aspal guys. Nanti kalau sudah aspalnya sudah dikorek, baru mesin JCB korek tanahnya guys. Kalau pakai mesin JCB langsung tidak kuat guys. Oke guys, kita lanjut melihat JCB-nya yang korek tanah guys. Seperti apa guys, dalamnya berapa guys. Ini JCB lagi korek tanah guys. Oke guys, seperti ini JCB korek tanah guys. Oke, segitu saja videonya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.